Ақтөбеде ағылшын тілін тегін үйренуге болады. Жастар жылы аясында 100-ден астам бозбала мен бойжеткеннің білімдерін тереңдетуге мүмкіндік туды. Бұл күндері қалалық әкімдікте үміткерлердің тізімдері жасақталуда, оған 16 мен 29 жас аралығындағы кез келген азамат тіркеле алады. Санаулы күн ішінде 80-нен астам адамнан өтініш түскен, аптасына бір рет жергілікті өңірлік университеттің оқытушылары дәріс оқитын болады. Бұл жерде оқушылар ағылшын тілінің қаріптерін үйренуден бастап, шет тілінде еркін тілдесу дейін машықтан алады. Өзімнің болашағыма керек. Қазіргі кезде азаматтар деген көп тілді меңгеруі керек. Сол себепті ағылшын тілін үйреніп, әлде алда қытай тілін үйренуді мақсат етіп қойдым. 1 ақпаннан 30 сәуірге дейін жүзеге асырылады. 100 адамды қамтимыз деп отырмыз. Бұл 2 жоба болып саналады. Алдыңғы жылда аз қамтылған жастарға біз жасап 100-ге жуық немізді қатысушымызды тәмамдаған болады.